Jesi. Zato što si bio sam. Ali pobjedio si, bravo. Hoćeš još jedan krug? Odlično. Vidiš kako ti je lijepa ta linija kao jakna, ista boja, jel de? A da. Bravo, bravo. Hoćemo sada da štopamo vrijeme? Hoćemo da štopamo vrijeme da vidimo kako brzo možeš da napraviš krug. Ali stani, sačekaj, moram ja da se pripremim. Jel u redu? Možemo, sačekaj, stani.